Ngwatanĩo ya maseneta a mwaitũ, Kenya Women Senators Association, kana KEWOSA, nĩyaumanĩa syĩko sya kũawa kwa aka kwa nzĩa itekweleeka na ila siendee na kwĩkinyĩa. Maseneta maineena na aandĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ Seneta mwoloote na kyama kya UDA Mwandu Veronica Maina nĩmaweta kana a mwaitũ nĩmekũũmĩa nũndũ wa ithokoo sya maũndũ makonetye ũteti na ila siũkũsĩĩwa mbũmbanonĩ sya ũteti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Atongoi aa nĩmakũlya atongoi na ala mena mea ma kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ ũkĩte maĩkĩĩthye kana nĩmekũnĩa maleve kwa nzĩa ya mũuo. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kumana na syĩko mbingĩ sya eĩtu na amwaitũ kũawa kwa nzĩa itekũeleeka, ngwatanĩo ya maseneta a mwaitũ na ĩla ĩsĩkanĩe ta KEWOSA nĩyakũlya silikalĩ na mũno mũvĩa wa volisi kũelesya matambya ala mosete kũĩkĩĩthya kana syĩko ithi nĩsyathela. Child abuse, defilement, it's extremely high. And the reason we are working, we've decided to make a statement on this as we move towards the International Women's Day that will be celebrated on 8th. We want to ask that this country shows a bit of mercy to the children. And it's not just the girls, even the boys are being defiled. And among these children are 3-year-olds, 9-year-olds. And this is not acceptable. As a country, we need to ask ourselves, are we on the right path? Kwa hivyo tunaomba wale wahusika wachukuliwe hatua na serikali ijaribu kuchukua hatua na kufanya uchunguzi, vitendo kama hivyo vikifanyika, ili vikomeshwe. Lakini utakuta ya kwamba watu wanauawa, watoto wanauawa, kina mama wanadhulumiwa, lakini hakuna haki inapatikana. Atongoi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa KEWOSA Mwandu Veronica Maina nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ yĩkĩĩthĩsye amwaitũ mũuo woo, na mũno kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya ũteti yĩendee na kwambata isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mmoja wetu seneta ambaye ni Mheshimiwa Fatuma Dulo alilengwa risasi tatu ama nne ambazo zilimkosa, ambapo kwamba alikuwa kwenye mkutano na ni yeye ameongea kusema anataka kusimamia kiti cha gavana. Tayari ameanza kufuatwa na maisha yake yako hatarini. We should have participation of women and men in those rallies. But it is becoming impossible for girls and women to participate because of the levels of violence that are happening around those rallies. Kavindanĩ kau, maseneta aa nĩmakũlya ateti methĩwe maikũna ũteti wĩ na mũuo na ũteendeea kwĩkĩa amwaitũ mũisyonĩ. Politics are being militarized to the disadvantage of women leaders. And we call upon all actors in politics to speak peace, to exhibit behavior that is in line or in rhyme with peace agenda, and to avoid and desist the use of goonism, the misuse of and abuse of the youths for militarizing political campaigns. So I would like to call upon all our colleagues, wherever they are, that we should not actually use youth to pelt stones to harm each other in the name of support for one group or the other. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ.